Za fa nagnambaranareo teto il y a 3-4 jours amodiandreo vavatsika baka côtier, surtout amodiandreo vavan'olo baka atsimo. Zanakan'olo baka atsimo premier ministre io za teto il y a 3-4 jours zany volagna raha zay ndo za valevina ka za tsenika no nagnaragna aminareo volako fa fahaiko olo baka atao tamin'ny état-major tao volako taminareo un général izy io zay tsy avandy aminareo vahoaka agnaragna fotsiny tognoniko tamizay fa raha efa nivolaniko teto akory mamalia baka akory za teto nivolagna il y a 2-3 semaines raha andeha ataony rajoel zao nambarako anareo côté apetrany en place stratégie jiaby baka izy nivolagna afa nameko anareo côté ne fitondragna akory navandy zoko be namorogno zoko be za fa nagnambaranareo zo tsy olo jiaby mitia rajoel fa hempaka koa misy hoe 33 millions population tsika Madagascar za masaky magnambaranareo 99% ny vahoaka hempaka leo tofoko rajoel nambarako anareo teto raha zay zanakan'olo baka atsimo agny ataondreo premier ministre reo baka amin'ny état-major ro voilà izaka izy tsy mikoafy akory izy boka il y a 2-3 jours za nivolagna raha zegny teto za tsy enika no nagnaragna aminareo volagno fa raha io fa haiko ary fa hitako ary fa reniko ary zalany tindrendreo premier ministre io pression mahazo izy io tso tsy hitanareo pression zava fa misy ola hoe tsy aika ataondreo premier ministre nisoazindreo talohan'io hoe tamy 3e jour hoe 72 heures agnatin'ny constitution nagnino niany izy nagnano izy parce que le ola roe taloha tsy mety agnano ary tsy agnano pressionnendreo amizay zandry ty za teto tsy nanominy zanakan'olo be teto amy firenena izalandy ataondreo ministre un général aussi paix à son âme tsy haiko ny ray aman-dreniny fa nivolaniko teto raha zay voilà izakeo izy tsy mikoafy ino amizay navy amy volagna anakamatsagna atsika zao ampisomeny rajoel monopoly départ retour à la case de départ retour à la case de départ io fra isomeny rajoel atsika zao jusqu'à 2028 anareo koa tsy ikorontagna anareo koa tsy hitsangagna alevaono nambarako teto koa point stratégie jiaby les généraux ndeha petrany ino amizay raha nambarako tamizigny rajoela tsara con fa izy magnano sary con parce que izy miaro fahignana ambadiny amanjanaka sy ny fianakaviagna anazy ankary généraux apetrany un point stratégie jiaby pour lui défendre tanareo zay agnino zay aminareo zio ragna baka agnino anareo zio mamorogno zoko be mavandy zoko be fa nambarako nareo teto
olobe ray aman-dreny be adosiko satroko mandriam-piadanana izy babanzala premier ministre io ne baka atsimo ary olobe nanagna plasy ma izy azy tamin'ny fotoagna andratsiraka ntondra akory mbola ingigny atsika mbola amody vava atsika mbola ilefitry fa ela nandroana ny fotagna abony orefa donc za matoky orefy nandroana ny fody io fa kajo milefitry fotoagna anazy fola akeky izy io folaha io fa nareo ndray koa angigny ilefitry hankamasina odiny rajoela ndraiky bobelinazy baka atsimo ndraiky Côte d'Ivoire baka ndraiky baka Sénégal io nareo amaly izy amy raha jiaby nandalo tagnatiny tsotambiny folo tao aviany izy magnapetraka ro généraux aby ro en point stratégie za fa nambara teto anareo koa tsy hitsangagna nambarany jiaby mpivolagna teto atao rajoela minany amaniny anareo izy io navy baka justement baka mais justement Laurent donc atsika zao nde rienjery hiady amy corruption masite zatra mangeto avako aby sarotry miogno tagnana zatra mivavitra sarotry mivonky 16 ans izy mivola hiady amy corruption misy raha niova tsy naipira corruption 16 ans izy mivola ho ataoko an'izao ho ataoko an'izao ho ataoko an'izao ho ataoko an'izao ino raha niova problème rajoelany izy mifitry vo mangery bory fanjava izy adala io le olo adala amy bory fanjava fa izy misy jery atsika ny con atsika ny tsisy jery atsika sady adala bory fanjava mbola adala koa atsika fanjava tsara izy io raha nambarako nareo ragno faela ny volaniko teto raha jiaby izy nataony fotony iny fa regniko raha jiaby mandalo fa regniko naboaka koa nareo teto livre noir igny dossier ato zegny ta dossier latsaka ato zegny ta akory ivolagna nino nareo zao amizay mbo hitanareo baka ho gadreny rajoela nareo gauche à droite pa anareo nagnasariny kaigny tsy haiko société civile zegny hoe anareo tsy jery olony te masy ny karameny rajoela ndraiky Ravatomanga namaky magasin n'olo tsotra regny parce que mamotiky magasin ndiay Ravatomanga regny magasin vakindro regny olo voakarama regny joulambody joulambaviny te masy nanosy be ny Taninarivo niany izy magnasary mivolagna 200 milliards fa volana andeha zarizarenao aminao nareo mpianatra io na ino tsy tognonao fily milliard vola zarizarenao aminogna mpianatra vola zarizarenao aminogna vahoaka tongona baka anao ko masaky rajoela tsy saky ny manogny zegny fotony haine za fa nivolagna teto magnano vazaha mody miady roro ilahy io za boka rajoela nagnano nomination anazy igny Ravatomanga mikoragna ambadika on est tous des zinzins olo bady mampitsinjaka 33 millions population incroyable mpangalatra maboty ny asa tamy raseta Toyota manandevo 30 millions population trembony akatafa mangigny jay
mon Dieu Seigneur, mampainakinaka ary mampalahelo. Raha ny tegna izy amy lalàgna constitution raha zegny, tokony olo administrateur civil no premier ministre fa tsy olo armée de division ry. Zegny anareo mbola atoky fa agnaja sy agnaraka lalàgna Rajoelina. Inambarako anareo matragno, révolte tsika ça revient comme tourbillon, on tourne en rond mais rien n'a changé. Tant que les systèmes nambarako aminareo tsy miova ary tsy ovagna, atsika hodignin-droa io fo. Départ, retour à la case de départ, départ, retour à la case de départ. Zegny fo raha andeha ataondreo tsika io. Izy koa izy ny volana tsy ekegna ho izy ny corruption, magnitsy samboriny basy mipetraka baka premier ministre anazy ho avy baka ministre ny justice sambora le nagnano affaire malotony cocaïne, tompiny le cocaïne sambora Ravatomanga, sambora zanakan'olo jiaby nandeha nalefa nareo nilefa andafy regny amin'ny affaire ny cocaïne. Sambora aza magnary jery anao Rajoelina fa anao au courant tamy samedi aligny nagnapidiranareo ary malourdy raha baka Mbariobe niaraka milisy israélien zavanareo matériel ampiasaindreo gendarme mitivitry tsaiky ro agny arme israélien. Nagnino tsy saky ny volagniny, nagnino tsy saky ny tognoniny. Non mais attends, on va aller où et on reste où? Tanaro, la France nagnano gouvernement nany foko malimoaly, izy nagnano naniny parce que izy voaguidindreo baka la France ao. Normal ane Mélenchon nagnasa izy. Tanaro io député la France magnasa Rajoelina, anareo vahoaka ndraiky mangigny magnano antibavy itomagny. Non mais attends, zany tokiky nahita kabaro ngiahy kizembindrazagna préfet nay Mbariobe. Vraiment non, tu prends les gens comme des cons ou quoi? Angelo, préfet Mbariobe, c'est toi qui es con. Tu es con, Angelo, préfet Mbariobe. Oh gasoil, oh essence. Mais attends, ikeko misy problème ravitaillement carburant Mbariobe. Azovy nandroboka raffinerie Tamatavy, fitondragna anjovy nandroboka raffinerie Tamatavy. Niananao ndivolagna aminaka hoe fa sambo navy eo, o zegny hoe navy ary nde sambo navy eo. Problème jovy, problème nareo ny tsy fahaizanareo mikonty mitondra. Nagnino taloha nisy raffinerie namboariny ny ray aman-dreny PSO namiratsiraka Tamatavy. Mbariobe tsary nisy problème ny carburant fa nareo navy Mbariobe mijaly carburant parce que tsy fahaizanareo. Fa vahoaka kazahodikody nagnano kabary tiako tamy mpagnano gazety boka izy niany izo vi kizembindrazagna. Tu mens quand tu respires, Angelo, préfet Mbariobe. Karaha ataonao orognonao bontolo io.
karaha lohan'ny tortue io oronany. Disque faloha ka vandinao Angelo. Za magnambaranao zandry miala amin'ny ambarobe eo anao fa tsao ratsy aminao fiafarany kabaro. Je fa rambarako anao. Tsao anao tsy tafitsaka 45 minutes karaha ry sasany tsy avy andapa agny anao. Mais non, incroyable. Igny raha nde kabaroenao andeha gnanaovanao wawawawa, ben normal. Zaha baka commentaire tsisy nasakinao en commentaire ankoatsy za magnasahanao. Parce que olo kajo vandinao. Vaumie anao sahiako mba ianao no mety misy jery fa anao tsy mety misy jery. Jery zegny Angelo tsy mety misy amin'ny lohany. Oh zay ndraiky mera ndraiky nanana. Moi mahaiza miaigna trangiary. Antegna koa ratsy sora fa ratsy ny jery tegna mba tsara. Antegna koa tsara jery ndre soranao ratsy tian'olo fo. Fa anao sady ratsy soranao, ratsy jerinao, ratsy toetrinao. Oh, gila gona regniny koa magnangina anambady anao ndraiky misongo anao. Non, sérieux raha ambarako zegny. Igny excuse andesinao vahoaka an'Ambarobe abadoenao karaha igny. Non mais ry vahoaka malagasy naka mbola mipodiko fo. On continue le combat, on n'arrête pas, mais on change le système. Raha Vatomanga Radjoely miala miaraka miforongondreo jiaby. Aleotsika manangana ny mety amitsika. Atsika tompiny tanàna. Atsika vahoaka tompiny Madagasikara fa tsy olombitsy. Ataotsika référendum amin'ny atiavatsika vahoaka izy, amihezatsika lalagna hitondratsika tanàna atsika io fa sinon rombo io. Mbo regnareo généraux ary généraux aty général ary colonel ary io nareo fiezindreo ba. Le compte est bon. Manonga soratra. Fin. Wavy baka. Non mais za fa nivolagna nareo teto. Il y a 3-4 jours ndo za va levina ka sasasasany. Olo baka tsy magny andeha ataon'ny premier ministre un général. Tsempy ny tognoniko agnarana. Fotony izala io volaniko ampodiko ho anareo tsenikina regny. Izala natao premier ministre io nalaigny izy agnanzo fa pressionnendreo ny menacendreo. Zegny naviany tsy natao tamin'ny 3e jour tokony nomegna premier ministre. Pression, menace nazo izy hitanareo. Fa Pessos manjaka. Mafy pression nazo izy io. Ola roe ny fidindreo tsika atao teo tsy nety. Mila koa zay maty volandreo fa zay tsy agnano. Tsy nisakindreo nitosegny. Navy amy zalaty tsy agnano izy. Fa tsy amezako tsigny izy mamy aina. Vady amanjanany io. Izy koa zay vonendreo to manamboninahitra maty oro sanatreny vava. Ke zegny izy ry avako aby. Samy mandry mafotegna, samy mandry mionga ho zay Ambarobe. Ambava homagna ampomandiny atsika fa nareo koa zalanjano ho zalahy. Tsara zala mina ma-augmenta fa tsisy tsaratsara ny karaha katakata masake. Ciao bye, atsika jiaby zay maray antetiny koa.